Bugün Excel'de yüzde hesaplamadan bahsetmek istiyorum. Genelde yüzde hesaplamayı herkes bilir ya da bildiğini varsayar ama biz bunun Excel versiyonunu biraz anlatmak istiyorum. Excel'de yüzde girerken şöyle girmeliyiz. Önce değeri yazıp sonra yüzdeyi yapabiliriz. Excel bunu algılayıp yüzdesel veri tipine dönüştürecektir. Öncesinde de ya da sonrasında da yapabilirsiniz. Önce yüzde yapıp 20 yapabilirsiniz ya da 20 yapıp yüzdeye basabilirsiniz. Burada sorun yok. Bunu seçip biçimlerini arındır dediğimde zaten %20'nin 0.2'ye tekabül ettiğini teyit etmiş oluyoruz. Bu doğru bir yaklaşım. Ancak şunu yapmamalıyız. 20 yazıp sonra şuradan yüzdeyi değiştirirsem bu yanlış bir yaklaşım. Çünkü biçimlerini arındır dediğimde bunların ham verisi 20 iken bu 0.2 olduğunu görüyoruz. Doğru bir yaklaşım değildir. Buralar temel bilgiler. Şimdi biraz grafik raporlama işlerini konuşalım. Şöyle ki elimizde bir şirketin bayileri olduğunu varsayalım. Her ilin satış değerleri var ve şirket bu kadarlık bütçe ayırmış buna. Yani Adana için 15.113 liralık bir bütçe ayırmış, yani ödeme yapmış ve buna karşılık 14.000 liralık satış yapmış. Burada gördüğümüz durum Adana ili şu anda zarar ediyor. Şimdi biz bunu normal grafik olarak sunmaya çalıştığımızda seçiyorum, Alt F1'e bastım ve şöyle bir grafik oluşuyor. Buradan veri etiketini de eklersek, tabii veri etiketleri de biraz karmaşık. Satış kısmının mavi, bütçenin ise açık mavi şekilde olduğunu görüyorum. Biraz yeşile yakın bir renk. Buradan bakarken Adana iline tekrar gelelim. Satış maviymiş. Mavinin aşağı yukarı olduğunu bakarak Adana'ya odaklanırsam bunu anlayabiliyorum. Tamam. Ancak bütün hepsine baktığımda grafikte anlaşılması zor bir grafik oluyor. Biz sunum teknikleri eğitimde şöyle bir kuralımız vardır. Asansör tekniği diyoruz biz buna. Yöneticiniz her zaman daha yoğundur. Yani bir geminin kaptanı gibi düşünün. Sadece rotalara yön veren bir rolü vardır. Operasyona karışmaz ama karar verir. Daha yoğundur. Çünkü yönetimle çalışanlar arasında bir köprü görevi görür. Ve yöneticinin odaklandığı kısım şudur. Çok hızlı bir karar vermesi lazım. Yöneticiye sade, gerektiği kadar bilgiyi gerektiği zamanda vermeliyiz. Biz buna sunum tekniklerinde asansör tekniği diyoruz. Senaryo şu: yöneticinizle asansöre bindiniz ve kata çıkana kadar vaktiniz var. Doğru görsellerle, doğru kelimelerle derdinizi anlatmanız lazım. Anlattınız, anlatmadınız. Yöneticiniz diyor ki tamam, sonra bana sunum hazırla diye geçiştirebilir. Çünkü detaya girdiniz ve aktif zamanı kaybettiniz. İşte sunumlarda veya grafik hazırlarken de bu asansör tekniğini uygulamalıyız. Şu anda ben baktığımda bu grafiğe doğru görseli oluşturdum mu, yönetici buraya baktığı zaman detaylara boğulacak ve görseli anlamayacak. Doğru bir grafik sunmamız lazım. Yüzdesel grafikte tam işimize yarayacak bir şey var. Bunu söylemek istiyorum. Bu grafiği silelim. Değişim diye bir yer açtım. Formülümüz burada yazıyor. Şöyle ki eşittir. Basit bir hesaplama yapacağız. Satış bölü bütçe eksi 1. Yani satışı seçiyorum bölü bütçeyi seçiyorum. Eksi 1'i sonra yapalım. Buradaki durumu göstermek istiyorum. Şimdi 14.000 liralık satış yapmıştı ya, ama 15.000 liralık bütçesi vardı. Önce satışı seçtim, sonra bütçeyi seçtim. Satışın bütçeye oranı dediğimde 0,95'lik bir değer çıkıyor. Bu ne demek? 14.000 15.000'e %95'lik bir yakınsaması var. Yaklaşmış. Biz bu %95'i değil, %5'lik kısmını istiyoruz. O zaman formülün sonuna eksi 1 yazarsam, tüm hücreye uygulayayım, %95'likten kalan %5'i göstermiş oldu bana. Biz buna değişimi diyoruz. Yakınsaması değil, değişimini aldı diyoruz. Şöyle bir rakam çıkıyor. Geliyorum, buradan yüzdeye çeviriyorum. Bakın %5, %1 gibi bir değer çıktı. Burayı seçeceğim. Bir de burayı seçeceğim. Alt F1'i seçiyorum. Gördünüz mü bakın? Veri etiketini de aktif edelim. İşte size sade ve net anlaşılabilir bir grafik sunuyorum. Bu grafikle yöneticine gidersen konforlu bir sunum yapmış olursun. Yöneticiye sadece karar verme lüksünü sunmuş olursun. Buradan Adana'ya bakalım. Bakın Adana %5'lik zarardaymış. Zaten sıfırın üstünü direkt görüyorsunuz. %8 Balıkesir,
Buralar hep kar etmiş. Sıfırın altı zarar etmiş. Bu kadar net bir yaklaşım. Diğer grafik nasıldı? Bu nasıl? Bu ayrımı iyi yapın. Umarım işinize yarayacaktır bu grafik türü. O zaman bir sonraki eğitimde görüşmek üzere.